Liyavuma, liyavutha. Ayikhona lento elokhu ingithinta ngaphakathi, ayikhona lento elokhu ingithinta ngaphakathi. Igqomu iyavuma, iyavutha. Asidingekhathi, asinasikhathi, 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 asidingekhathi, asinasikhathi. Sekuvele kwabheda ilunje office, vele kwabhenga ngena IG, bona bangitseka inkinga. Sengisangene sibathathu masihlangene, igama ngusibhelele, ekhanda ngisaphelele, umsulu wabangeke isiginci noma umqhele. Shu ethi sekuvele kwabheda ilunje office, vele kwabhenga ngena IG, bona bangitseka inkinga. Sengisangene sibathathu masihlangene, igama ngusiphelele, ekhanda ngisaphelele, umzulu wabangeke isiginci noma umqhele, isiginci noma umqhele, ekhanda ngisaphelele, umzulu wabangeke isiginci noma umqhele, isiginci noma umqhele.